ڕێکخراوێکی جیهادی سەلەفی بەرپرسیارێتی خۆی لە هێرشەکەی مالی ڕادەگەیەنێت. دوای ڕزگارکردنی شارۆچکەی سەرین لە کۆبانی، هێشتاش ناوبەناو شەڕ ڕوودەدەن. دەربڕینی ناڕەزاییەکان بە شێوازی جیاواز بەردەوامن دژی هێرشەکانی دەوڵەتی ئیسلامی بۆ سەر پاریس. بینەرانی ئازیز خۆش هاتنەوە بۆ کورد کۆنێکشن لە واشنتنەوە. کورد کۆنێکشن بەرنامەیەکە دەنگی ئەمریکا ژ واشنتن و ڕاستەوخە لەک سەر کەناڵی ئێن ئاڕ تی تی وەشاندن. ڕوودانە هەری گەرمە ئیرۆ لە جیهانی ژ پایتەختی مالیە لە بەماکۆ چەکداران هێرش کرە سەر هوتێلەکی و 18 کەس کوشتنە پشتی بارمتەکردنا 170 کەسان. ئەف هێریشا ملیتانên ئیسلامی چەند ڕۆژان بوو پشتی هێریشان لەسەر شەش ئارمانجان لە پاریسێ کو بوویە سەدەما توندکردنا ڕەوشا ئەولەهیێ لە سەرانسەری وەڵاتên جیهانێ. کاربدەستێن پاراستنا مالی دبێژن چ بارمتە di hotêla Radisson Blu neman û heta niha çarenivîsa çekdarên hêrişker diyar nebûye. Hejmareka çekdaran bi otombîleka bi jimareka diplomasî keftine di nav hotêlê de û dest bi teqa kirin û 170 barimte desteser kirin. Balyozxana Amerîka li Malî di beyannamekê de daxwaz ji welatiyên Amerîka kirin xwe biparêzin. Li demê Wezareta Derve ya Amerîka got, Qomandariya Operasyonên Taybet yên Amerîka li Bakurê Efrîka alîkariya rêzgarkirina barimta dikin. Serokê Amerîka Barack Obama ji Malîzya çavdêriya rewşa barimta û kirdara terorîstiya paytextê Malî diket. Hêrişa Malî gefên îslamiyên tundrê li navarast û Bakurê Efrîka piştrast diket, sererê hebûna hêzên aştîparêzên Neteweyên Êkgirtî û herwesa hebûna hêzên Fransa li Bakurê Malî her ji sala 2013. Hêrişa Bamako piştî hefteyekê ji hêrişên Parîs dêt, ewa 129 kes tê de bûne qurbanî û astê huşdariya parastinê li Fransa û tevaya welatên Ewropa û Amerîka xurtir kirî. Geriyan li dîv guman lêkiriyên hêrişa terorîstiya kujek ya roja Îniyê li Parîs berdewam e ku hikûmetê rewşa awirte bo demê sê mehan li seranserî welatî ragihandiye ku rê didite polîsî berbenda bêxte di riya hatinûçûnê de û pêkînana helmetên lêgeranê û desteserkirina xelkê di mal de bê hebûna biryarekî dadgehê. Û ev yê bûye cihê nîgeraniya hejmareka zora Fransiyan lê karbidestên welatî dibêjin ev pîvane demîne. Wezîrên Dad û Navxweyên welatên Yeketiya Ewropa kombûneka tengaviyan li Bruksel pêkînan bo gehiştin bi hevçûnekê li ser hevkariyê û qayîmkirina parastinê. Hêrişa bi ser paytextê Fransa ya roja Îniyê û ya paytextê Malî gefên komelên îslamiyên tundrê li Ewropa û Efrîka piştrast diket û li beramberî vê hevkariya welatan qayîmtir diket. Yekbûna cîhanê hember terorîzmê di helwîstê Serokê Fransa de diyar kir li demê diyarkirina amadehiya welatê xwe bo piştevanîkirina Malî. Des terroristes sont entrés dans un hôtel à Bamako. Terorîst keftine nav hotêlekê de li Bamako. Peywendiyên min gel deselata Malî berdewam in. Hêzên Fransa amade ne piştevaniya pêdivî bikin. Çekdarên Dewleta Îslamî vîdeoyekanî weşandin û gefan li mezintirîn bajarê Amerîka dikin û tê de meydana Times Square xuya diket. Şaredarê bajarê New York ji Times Square ragihand em têdigehîn armanca terorîsta tirsandina me ye û têkdana demokrasiya civakî ye, lê em nakevîne li jêr tirsa wan de. Û Serokê Polîsê New York gefên terorîstan bi giring nedîtin. Çi tiştekî wiha di vîdeo de nebû, got nîgaraniyeke zêdetir bide. Çekdarên Dewleta Îslamiya Daişê sê vîdeo li vê dawiyê weşandin û gefan li welatên Êkgirtiyên Amerîka dikin û di vîdeoyekê de behsê sotandina koçka spî kirin ku rengê wê yê spî wê bigihirin bo rengê reş. Dozgera Giştî ya FBI. Em 24 saeta kar dikin bo aşkirekirina her pîlanekê. Şîretvanê nehêlana terorîzmê yê Rêveberiya Serok Barack Obama diyar kir çi gefên bawerî pêkirî dijî Washington nînin. Digel zêdebûna gefên komelên terorîst, hevkariya dezgehên parastinê yê çendîn welatan xurttir dibit û piştrast dikin divê gefên terorîstan bandorê li ser jiyana asayiya xelkê neket. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. هێرشە تێرۆرکاریەکانی دەوڵەتی ئیسلامی لە پاریس کاریگەری نەرێنی لەسەر زۆر دۆسێ داناوە لە ئەوروپادا و یەکێک لەوانە بریتیە لەو پرسیارانەی سەبارەت بە هاتوچۆکردنی ئازادانە هەن لە نێوان وڵاتانی یەکێتی ئەوروپادا، واتە ئەوەی بە زۆنی شەنگن ناسراوە.. هاوکات کۆبوونەوەکانی وەزیرانی ئەوروپایش لە برۆکسل بەردەوامن کە تایبەتن بە تاوتوێکردنی چۆنێتی پەرەپێدانی باری ئاسایشی لەسەر سنوورەکانی یەکێتی ئەوروپا. وەک پێدەچێ هێرشبەرەکانی پاریس ئازادانە بە ئەوروپادا هاتوچۆیان کردبێت و پیلانی هێرشەکانیشیان لە فەرەنسا و بەلژیکاوە دانابێت. پاسپۆرتی ئەوروپا کە بە زۆنی شنگن ناسراوە، ڕێگە دەدا خەڵک بە بێ لێکۆڵینەوە لە پاسپۆرتەکانیان لە 26 وڵاتی ئەوروپادا هاتوچۆ بکەن. ئەمەش بەردی بناغەی یەکێتی ئەوروپایە. بەڵام شیکەرەوە دەڵێن کێشە هاتۆتە ئاراوە. پێم وا نییە کۆتایی زۆنی شەنگن ببینین، بەڵام پێم وایە بە تایبەتی لە چەند مانگی داهاتوودا ژمارەیەک وڵات لە بواری جیاجیادا باری ئاسایشی سنوورەکانیان توند دەکەن. گۆڕانکاری ڕوودەدات، بەڵام وەک پرینسیپەکانی یەکێتی ئەوروپا، شەنگن بە تەواوەتی هەڵناوەشێتەوە. هۆڵەندا پێشنیازی پێکهێنانی زۆنێکی بچووککراوەی شەنگنی کردووە و وڵاتانی وەک یۆنان و ئیتالیا لەو زۆنەدا نەهێڵرێنەوە. کە ژمارەیەکی زۆری کۆچبەرانی هیچ بەڵگەنامەیەکیان پێ نییە لەو دوو وڵاتەوە دەگەنە ئەوروپا، ئەڵمانیا ئەم پێشنیازەی ڕەتکردۆتەوە. دەبێت ئامانجی سیاسیمان ئەوە بێت چەندێک بکرێت ناوچەی شەنگەن کراوە بێت، بۆ ئەم ڕەوشەش پێویستە هاتنە ناوە و چوونە دەرەوەی ئەوانەی بە جەنگاوەرانی سوریایی و لایەنگرانی دەوڵەتی ئیسلامی ناودێر دەکرێن کۆنترۆڵ بکرێت. پیلانگێڕی سەرەکی لەم هێرشانەدا، عەبدولحەمید ئەباعود لە دەوروبەری پاریس و لە هێرشێکی پۆلیسدا کوژرا. لە تۆڕەکانی سۆشیال میدیادا باس لە تواناییەکانی دەکرا بۆ هاتنوچوونی لە ئەوروپاوە بۆ لای دەوڵەتی ئیسلامی لە سوریادا. فەڕەنسا دەڵێت بە جموجۆڵەکانی ئەباعود نەزانرابوو. Suggérant qu'il ait pu arriver en Europe. بێگومان هاتۆتە ئەوروپا و ئەوجا گەیشتۆتە فەڕەنسا. ڕۆژی شانزەی یانزە، پاش هێرشەکانی پاریس، دەزگایەکی ئاسایش لە دەرەوەی وڵاتانی ئەوروپا ئاماژەی بەوە کرد، ئاگادار بووە بەوەی لە یۆنان بووە. یەکێک لە هێرشبەرە خۆکوژەکانی پاریس، ئەحمەد المحەمەد، پێدەچێ خۆی کردبێتە پەنابەر لە سوریاوە و بە ڕێی تورکیادا خۆی گەیاندبێتە یۆنان. شانبەشانی هێزەکانی وڵاتان، دەزگای فۆنتەکسی یەکێتی ئەوروپا ئەرکی پاراستنی سنوورەکانی دەرەوەی زۆنی شەنگنی لە ئەستۆیە وەک ئەوەی یۆنان. بەڵام لە دەمی قەیرانی داراییدا بودجەکەی کەمکرایەوە و تەنها ئەمساڵ 122 ملیۆن دۆلاری بۆ زیادکرا، ئەمەش وەک شیکەرەوە دەڵێن بەس نییە. پێموایە فشاری خستۆتە سەر سنوورەکانی دەرەوەی ئەوروپا بەبێ هەبوونی سەرچاوە، جا ئەو فشارەی لەسەریانە ناتوانن بەردەوام بن بەو سەرچاوانەی ئێستا هەیانە. فەڕەنسا داوا لە یەکێتی ئەوروپا دەکات تا بە خێرایی پەرە بە باری ئاسایشی و زانیارییەکانیش بدرێن و ئاگاهیش دەدا کە چارەنووسی یەکێتی ئەوروپاش کەوتۆتە مەترسییەوە. و دگەل بەردەوامییا هێریشên فڕۆکên هەڤپەیمانان bi taybet yên Fransa li van rojan li dijî Komela Dewleta Îslamî, DAIŞ, di Sûriyê de hêzên li meydanê xwe dane hev ji bo lêdana vê komalê bi şêweyekî karîgertir û hevbendiyek nuh pêk aniye bi navê Hêzên Demokratîkên Sûriye. Ew hêz ji şervanên Kurd, Ereb û Turkmanan pêk hatiye. Peyamêrê Dengê Amerîka Zana Omer li devera El Hol ya ji nû ji destê DAIŞ hat rizgarkirin, digel çend ji wan şervanan axiftiye û ev raport gihandiye Kurdconnection. Girîngiya bajarê Holê stratîcî ye ji ber cihê wê li ser sînorê Iraq û Sûriye. Fermandarên Hêza Sûriya Demokratîk dibêjin rizgarkirina Holê bû ne ji ber ku şensê wan hebû lê ji ber ku ezmûna şervanê wan gelekî baş heye di navê şerê hevpeymaniyê de. Demokratîk berê him li li muqataa kantona Kobanê li ser Burkan Furat da hêzê YPG û YPJ û û fesaîlên ê ku bi me re yanî em bêjin ê Cêş el Hur, Cebhet el Ekrad, Şems el Şîmal, Siwar Reqa. Fermandarê Hêza Sûriya Demokratîk ji Dengê Amerîka re got, hêza wî çek ji Amerîka wergirtine û ew çekana di rizgarkirina holê de bi kar anîne. Her wiha jî wî tekez kir ku serkeftina wan li erdê bi piştgiriya êrîşên ezmanî yên Hevpeymaniya Navdewletî hat. Rast e, yanî ev ya organîzekirina vî tabî di asta jor de pêk tê. Yanî pêngava yekemîn destekê wî hate dayîn û li ser vî esasî ev hemla ku ana em dibîne deh roj hemle tê kirine li ser va esasana tê kirin. Ev vîdyo şerê rasteqîn yê rizgarkirina Holê diyar dide. Fermandarên Hêza Sûriya Demokratîk piştrast in ji serkeftina xwe li dijî DAIŞ'ê û wê şerê wan berdewam bibe piştî rizgarkirina Holê. اکثر من 400 500 کیلومتر لنشارک بالحملە تحت. Em li dûriya 450 kîlometre hatîne di bin navê Hêza Sûriya Demokratîk. Em Ketayib Şems Şîmalîn ku pişkek bîn ji operasyona rizgarkirina gundewarên başûrê Hesekê. Me pêşveçûneka geleka başa hebûy û me DAIŞ'ê têk şikandî. Piştî rizgarkirina Holê ji destê DAIŞ'ê bi tenê bajarokê Şeddadê li kantona Cezîrê li jêrî kontrola DAIŞ'ê maye. Got hin grûpên xwecihî yên çekdar ji Dengê Amerîka re gotin plana wan heye bo rizgarkirina wê ji destê DAIŞ'ê. Û li gundê Serîn ser bi Kobanî ku nû ew jî di destê DAIŞ hatiye azadkirin milîtanên DAIŞ ji aliyê rojavayê Çemê Firatê bi rêya gemiyên piçûk xwe vedidizin û hêrîşan dikin. Lê diyar e hêzên Kurdan û yên layenên diyên rikaber li Sûriyê tev ew hêrîş ji nav birine. Peyamnirê Dengê Amerîka Mehmûd Balî seredana Serîn kiriye û digel xanim Rengîn Rênas Komandareka Yekên Parastina Gel YPG axiftiye ev raport gihandiye. Rojane çekdarên DAIŞ'ê hewldane sizmê dikin û bi taybet di şevan de ji sedema tinebûna çekên pispor yên şevê. Lê şervanên YPG'ê her tim hişyar in û her tim bersiva êrîşên wan didin. Û dema ku em li wir bûn hewldaneke çekdarên DAIŞ'ê çêbû lê şervanan bersiv dan û ew piştva zîvirandin. Parastina ku tê kirin jî em in jî û hêzên ku îro di bin navê Hêzê Sûriya Demokratîk de beşê wê nî ku li vir hene, Burkan el Furat wana em vê xakê, vê hidûdî bi hevdû re diparêzin. Bajarokê Sirînê yek ji navçeyên Kantona Kobanê ye û gelek welatiyên Ereb tê de dijîn û piştî ku Hêzên Sûriya Demokrat ava bû cihê xwe li bajarok û gundên Sirînê girtin ji bo parastina gelên wî bajarokî. Rênas nêrîna xwe ji bo çareseriya Sûriye ji me re şirove kir û got. Çareseriya tenê pirsgirêka Sûrî di vê de derbas dibe ku hêzê wênî muaredeyê ku gihene ew hêz bi xwe bi xwe xwe bikin yek û çareseriyê xwe bi xwe bi xwe deynin û civaka Sûrî vê ji me dixwaze yanî li ser wî esasî hêzê aktîf li ser erdê de hevgirtina wê gok êdî projakî Sûrî bi hêz ava bibe projakî gok karibê Xizmeta siyasetekê giştî yanî di Sûriyekê demokratîk de bê avakirin xizmeta wê bike. Ser wê esasî hêzê Sûriya Demokratîk avakirina wê pir bi wate ye û di demekê de pir girîng tê avakirin yanî êdî Rojava herêmê xwe diha zêdetir saxlem kirine, sîstema xwe daye rûniştandin. Pêwîstî heye ku êdî ev sîstem Karibê li herêmê Sûriye hundir jî êdî belav bibe. Hîn li derdora herêma Kobanê şer dewam dike di navberî yekeniyên parastina gel YPG û çekdarên DAIŞ'ê û cih bi cih DAIŞ êrîş dike. Lê ew êrîş têne şikandin ji aliyê şervanên YPG û nerhetiyê çêdike li cem şervanan û welatiyên li wan deveran dijîn nedikarin vegerin malê xwe. Mehmûd Balî, Dengê Amerîka, Kobanê. پسپۆڕ کۆکن لەسەر ئەوەی هێرشەکانی توندڕەوی دەوڵەتی ئیسلامی کردیانە سەر پاریس نیشانەیەکن بۆ گۆڕین یان پەرەپێدانی پیلانەکانی ئەم ڕێکخراوە تا هاوڵاتیانی ڕۆژاوایی لەناو وڵاتەکانی خۆیاندا ڕووبەڕووی ترس و تۆقاندن بکەنەوە. ئەمەش بە مانای ئەوەی دەوڵەتی ئیسلامی کارە تێرۆرکارییەکانی لە مۆڵگاکانیەوە لە عێراق و سوریاوە دەباتە دەرێ بۆ وڵاتانی تری جیهان. شارەزا دەڵێن، هەر بۆیە پێویست بە گرتنەبەری ڕێوشوێنی نوێ هەیە بەرامبەر هەڕەشە و مەترسییەکانی دەوڵەتی ئیسلامی. ئەو تەقوتۆق و پێکدادانە چەکدارییەی لە ناوجەرگەی پاریس دڵی ئەوروپا دەگوزەرێت، زەنگە مەترسیدارەکەی چەکدارەکانی داعشە کە دەیانەوێ شەڕانگێزی و تیرۆر بگوازنەوە بۆ ئەو وڵاتانەی تاوەکو ئێستا لە ئاسمانەوە لە توندوتیژی ئەو گروپە ئیسلامیە توندڕەوەیان ڕوانیوە. حەسەن منێمنە، شیکەرەوە لە پەیمانگای خۆرهەڵاتی ناوەڕاست لە واشنتۆن، پێی وایە دەبێ لە داعشێکی تر بڕوانین نەک داعشی ڕابردوو. الدور الثالث هو الانتقال. ئەوڕۆکە چوینە نێو پلانی سێیەمی دەوڵەتی ئیسلامییەوە، دوای ئەوەی توانای نەماوە بەسەر داگیرکردنی خاکێکی زیاتر یان سەرکوتکردنی ڕێکخراوەکانی تری ئۆپۆزسیۆن، ڕۆڵی سێیەم هێرشکردنە لە ڕێگەی شانەکانی دەرەوەی ڕێکخراوەکە، وەک ئەوەی کە لە پاریس و لوبنان و بەردەوام لە بەغدا ڕوودەدات، تەنانەت ئەوەی دەکا لە بەنگلادیشیش. سەرۆکی وڵاتی فەرەنسا کەوتۆتە چ زەمانێکەوە؟ دوای ڕاگەیاندنی باری تەنگەتاوی داواشی لە پەرلەمانی وڵاتەکەی کرد. کاتی زیاتر دیاری بکەن. یەکەمجاریشە کەشتیە جەنگیە زەبەلاحەکەی ئەوروپا بۆ گیانی داعش دەریا ببرێت. فڕۆکە فەرەنسیەکانیش چڕتر لە جاران مۆڵگەکانی داعش لە ڕەقە دەکوتێ. الفارق بین باريس. جیاوازی لە نێوان پاریس و واشنتۆن لەوەدایە، واشنتۆن دەتوانێت شێوە پاشەکشەیەک لە ناوچەکەدا بکات، بەڵام پاریس چارەسەری تری لەبەردەستدا نییە. ئەگەر پاریس لە کێشەکانی سوریا پاشەکشەی کرد، کێشەکانی سووریا دێت بۆ پاریس، ئەگەر چارەسەری بکات لە دیمەشق یاخود لە پاریس، بژاردەکە هەر ئەوەیە. دەرکەوتنی هەڕەشەکانی بەرپرسێکی داعش لە ئەوروپا و ئەمریکا، ڕاگەیاندنی تێکدانی کۆشکی سپی و نیویۆرک، هەمووی گواستنەوەی شەڕەکانیان ڕادەگەیەنێت لە وڵاتێکەوە بۆ وڵاتێکی تر. لە بەرامبەردا هێشتا ناڕوونە ئایا سیاسەتی وڵاتە زلهێزەکان گۆڕانی بنەڕەتی بەسەردا دێت؟ النتيجة هي أنه لابد. ئەنجامەکە هەر ئەوەیە، پێویستە وڵاتە گەورەکانی وەکو ئەمریکا و ڕووسیا و وڵاتانی خۆراواش بە سیاسەتی ئێستایاندا بچنەوە و بیگۆڕن. گەمارۆدانی ئەو ڕێکخراوە و کۆتایی پێهێنانیان نابێ بەوە بوەستنەوە کە ئێستاکە دەیکەن، بەتایبەتی واشنتۆن کە پشت بەو سەرکەوتنانە دەبەستێت لە ڕزگارکردنی هەندێ شوێن لە داعش. ئێستا بژاردەی تر لەبەردەم وڵاتە زلهێزەکاندا کەمتر بۆتەوە کاتێ داعش پلانی تازەتر بخاتە ڕوو. یەحیا بەرزنجی دەنگی ئەمریکا. هەڵبەت دەخیل ئاگاداری یانی لە زۆر نێوەندی جیهانیدا لە وڵاتان بێ یاخود لە نێوەندەکانی کە با بڵێین بەرپرسن لە داڕشتنی ستراتیژیەتەکان باس لە گۆڕانکاری ستراتیژیەتی وڵاتانی جیهانەکەن بۆ بەرەنگاربوونەوەی هەڕەشە و مەترسیەکانی دەوڵەتی ئیسلامی. هەڵبەت ئەف هەڕەشە نە کێمە هەڕەشەک مەزنە خەلکێ دکوژە مەدەنیان دکوژە خەلکێ بخوا بە ئاشتی دژین دبنە ئارمانج لەوان یانی وەسا دکە حکومەت سیاسەتڤان وەسا هزر بکن کە چاوێ ڤێنا ڕاوەستینن بەتایبەت بەلێ. بەڵێ هەر بۆیەشە یانی لێرەش لە وڵاتە یەکگرتووەکانی ئەمریکا لە زۆرێک لە شارە گەورەکانە لە واشنتنی پایتەخت لە نیویۆرک و لە زۆر شوێنی تریش بارێکی ئاسایشی یاخود ڕێوشوێنی ئاسایشی تازەیان دەست پێ کردووە. هەلبەت مافی هەر کەسێکی هەر وڵاتێکی هەیە کو ئاگای ژ پاراستنا خو هەبە. خۆشەویستانم لەگەڵ ئەوەشدا کە هێزە کوردیەکان شاری شەنگالیان لە دەستی توندڕەوانی دەوڵەتی ئیسلامی ڕزگار کرد، بەڵام هێشتاش هەندێک پێویستی بەپەلە هەن دەبێت چارەسەر بکرێن، لەوانە ئاوەدانکردنەوەی شارەکە کە دەکرێت بگوترێ وێران کراوە و هەروەهاش ئازادکردنی نزیکەی 8000 کچ و ژنی ئێزدی کە هێشتا لای دەوڵەتی ئیسلامی دەستبەسەرن. لە ڕاپۆرتەکەیدا کاوە عومەر پەیامنێری دەنگی ئەمریکا لەگەڵ خەڵکی جیاوازدا باس لە قۆناغی دوای ئازادکردنی شەنگال دەکات. Piştî Şengal hatiye rizgarkirin û pêşmergên fermanda Şengalê ew ên beşdariya azadkirina bajarî kirî hîvî û daxwazên cuda hene. Hinek ji wan dibêjin pêdivî ye hewlên cidî bihêne dayîn ji bo rizgarkirina keç û jinên êzdiyan ew ên nûke di destê daiş de û hinek dixwazin Şengal bibîte parêzgehek ser bi Herêma Kurdistanê ve. Belê daxwaza serekî ew e ku Şengal bihête avadankirin çi ji layê rêkxirawên nîvdewletî bît yan ji layê hikûmeta Herêma Kurdistanê bît. Şingal azad bû bi sayîta Xwedê focêt Êzidiya û Serok Mesûd Barzanî. Em bi ji Xwedê têvîne ev keçik û jinên me jî vegerin namûsa me vegera û wextê wed'ê me xweş bû Şingal bibe mihafiza esa qeza Kurdistanê hemûyê va. Eman çê biba û weda xweş biba û em hemû ji van mişkila derkevin em mirtah bibin û ev ê tehde li me kirî cizayê wan bête kêşan, cizayê xwe bibin, li minteqê di me nemînin. Me divî Şingal, Şingal wêran bûye. Şingal xerab bûye. Şingal ne tu bêjî mesele deh sedê jî xerab, Şingal zêdê heftî sedê Şingal hatiye wêran kirin. Me divî dewletên Ewropî bin, minedimêt însanî bin, Umem Mutehîda be, çi dewlet be harîkariya me bikin û rabin dehmê bidine me Şingal bête emirandin. Ji layekê dî ve Emîd Simê Bosalî cêgirê fermandê fermanda Şengalê diyar diketin ku planeka dariştî hatiye dirustkirin ji bo wê çendê ku çi cara destê daiş negehîte Şengalê ji bo wê yekê aramî û tenahî berqerar bîtin û xelk bivegerîte ser mal û milketên xwe. Şik tê de nîne ku piştî azadkirina Şingalê merheleka dîtirê pêşa heye. Çimkî heta vê gavê muhima me azadkirina Şingalê. Belê piştî ku me Şingal azad kire ev rûke muhima me parastina Şingalê ye. Bo hindê de ku bo xelkê Şingalê mutmaînî peyda bibit ku belê êdî Şingal nakevit bin kontrola DAIŞ'a ve. Hejî gotinê ye ku rêkeftî sêyî meha yazdeya îsal ku piştî firokên hevpeymanan rolekê berçav dîtî di bûrdûmankirina bajarê Şengalê de û dîv de Pêşmergê Kurdistanê û hêzên. Kurdî şiyayn dorpêça bajarê Şengalê biken û bikevne nava bajarî de û bi temamî kontrol biken, belê îro piştî rizgarkirina bajarî planên leşkerî hatine danan ji bo êmnahiya bajarê Şengalê misoger bîtin. Kawa Omer Dengê Emrîka. Nava bajarê Şengalê. Carek din bi xêrhatin Kurd Connection. Serok Barack Obama rexne li piraniya endamên Kongresa Amerîkî girt ji ber rêgirtinê li plana hikûmeta wî bo wergirtina penaberên Sûrî û Iraqî li Amerîka û got jî renga ew bê bikaranîn weke alavek ji bo rakêşana xurtan bo nav komelên tîroristî. Li Kongresê Civata Nûneran ya li jêr kontrola Komariyan deng da ji bo ragirtina nexşeyê Obama ji bo wergirtina 10,000 penaberên Sûrî û Iraqî li Amerîka sala bê, lê wî gefeya vîto kirina biryarê da eger li Civata Sînatoran hate pesendkirin. لەگەڵ ئەوەی برینەکان هێشتا لە پاریس ساڕێژ نەبوونە و زۆربەی ئەوروپاش لە هەمان مەترسیدایە و بەرهەڵستییەکە مەزنە و ئەو پرسیارەی کە هەمێشە لە ئارادایە ئەوەیە ئایا بیانی تر هەن گەڕابنەوە ڕۆژئاوا و وێرانکاری بە ناوی کۆمەڵی داعشەوە ئەنجام بدەن؟ ژمارەیەکی زۆر لەو کەسانە هەن کە چوونەتە سووریا و ژمارەیەکی زۆریشیان گەڕاونەتەوە، هەر لەوانە تۆڕی جیهادی زۆر پێشکەوتوو دروستکراوە. شارەزایان دەڵێن هیچ تاکە پێناسەیەکی ڕەوانی نییە بۆ ئەو کەسانەی کە لەوانەیە ببنە چەکدارێکی بیانی، ئەمە جگە لەوەی وەک بەشێک لە شانەیەکی نوستوو گەڕاونەتەوە. ئەوەی زانراوە ڕێژەی تەمەنی چەکدارانی بیانی ڕۆژئاوایی بۆ پیاوان 25 ساڵە و بۆ ژنان 21 ساڵە. یەک لەسەر سێی ئەوانە لە ماڵپەڕە جیهادییەکان چالاکی دەکەن و زیاتر لە سەتا هەشتای پەیوەندیان بە داعشەوە کردووە. بە دڵنیایەوە بە پێی زانیاری ئێمە ڕاکێشانی خەڵک وەک سەرەتا نییە، بەڵام بۆ هێندێک کەس ڕەنگە هێشتاش جێگای سەرنج ڕاکێشان بێ. کاربەدەستانی دەزگای زانیاری ولایەتە یەکگرتووەکان نیگەرانن لەوەی کە هێشتاش خەڵک زۆر پەیوەندی بە کۆمەڵی تیرۆریستییەوە دەکەن کە لەوانەیە ببنە یارمەتیدەر بۆ ئەنجامدانی پەلاماری زیاتر لە ڕۆژئاوا. هەروەها وەک لە ڕابردوو ڕوویدا، براکانی کەوا لە مانگی یەک پەلامارەکەی چارلی ئەبدۆیان لە پاریس ئەنجامدا، پەیوەندییان بە قاعیدەوە هەبوو. بەڵام پەیوەندیشیان بە ئەحمەدی کوباڵیەوە هەبوو کە لە شەڕە تەقەیەک لە دوکانێکی فەرەنسی کوژرا پاش ئەوەی ئاد و بەڵێنی خۆی بۆ داعش دا. ئەمانە و کێشەی پەنابەرانی سوری نیگرانی و مشتومڕێکی زۆر قووڵیان لە ناو سیاسەتکارانی ئەمریکایی ساز کردووە. سەرۆک باراک ئۆباما رەخنەی لە سیاسەتکارانی ئەمریکایی گرت ئەوانەی دژی هێنانی پەنابەرانی سورین و گوتی وتارەکانیان بە پێچەوانەی بەهاکانی ئەمریکایە و بۆی هەیە ببنە ئامێرێک بۆ راکێشانی خەڵک بۆ ناو کۆمەڵی داعش. ڕۆژی پێنجشەممەش لە دەنگدانێکی ئەنجومەنی نوێنەرانی ئەمریکا کە 289 دەنگ بەرامبەر بە 137 دەنگ بوو، زۆرینەی کۆمارییەکان و ژمارەیەکیش لە دێموکراتەکان دەنگیان دا لەسەر ڕاگرتنی پلانەکەی سەرۆک ئۆباما بۆ هێنانی 10,000 پەنابەری سوری و عێراقی ساڵی ئایندە بۆ ناو ئەمریکا و داوای لێکۆڵنەوەیەکی زۆر توندی پرۆسەی هێنانی پەنابەرانی سوری دەکەن. Our nation has always been welcoming. وڵاتەکەمان هەموو کاتێک پێشوازی پەنابەرانی کردووە، بەڵام نابێت ڕێگە بدەین تیرۆریستەکان هەست و سۆزی ئێمە بە قازانجی خۆیان بەکاربێنن. ئەمە ئەو ساتەیە کە باشتر وایە سەلامەت بین نەک پەشیمان. جا ئێمە پێمان وایە کارێکی بەرپرسیارانە و چاکە وەستانێک لە بەرنامەی پەنابەران هەبێت لە پێناو لێکۆڵینەوەی ئەوەی کەوا تیرۆریستان نەتوان خۆیان بخزێنە ناو پەنابەرانەوە. هەرچی سەرۆک ئۆبامایە دەڵێت لە چوارچیوەی پرۆسەی ئێستای لێکۆڵنەوەی پەنابەرەکان چەندان مانگ دەخایەنێت تا پەنابەران بێنە ناو وڵاتەکەوە و گوتی راگرتنی ئەو پرۆسەیە ئەوە دەگەیەنێت کە لە پایەی ترسەوە ئەم کارە دەکەین. We are not well served when. کارێکی چاک ناکەین کاتێک وەڵاممان بۆ پەلامارێکی تەرۆریستی دەبێت پەنا ببەینە بەر ترس و پەشوکاوی. لەسەر بنەمای هێستریا و زیادڕوویی لە مەترسیدا ناتوانین بڕیارێکی باش بدەین. سەرۆک ئۆباما لەگەڵ ئەوەیە پرۆسەی لێکۆڵینەوەکە بتەو بکرێت، بەڵام بەڵێنی دا ڤیتۆی ئەو پرۆسەیە بکات ئەگەر ئەو هەنگاوە لە سەنەتیش تێپەرێت. حەیدەر کەریم، دەنگی ئەمەریکا. هێلەری کلنتن کە لە هەوڵی بوون بە کاندیدی دیموکراتەکانە بۆ هەڵبژاردنی ساڵی 2016 ی سەرۆکایەتی ئەمریکا،. ستراتیژیەتی خۆی خستۆتە ڕوو سەبارەت بە چۆنێتی سەوداکردن لەگەڵ هەڕەشە و مەترسیەکانی ڕێکخراوی توندڕەوی دەوڵەتی ئیسلامی. خانم کلنتن دەڵێت دەبێ وڵاتە یەکگرتووەکانی ئەمریکا لە پێشەنگدا بێت و دەشبێت وڵاتانی عەرەب لە ڕووی لەشکرییەوە کاری زیاتر بکەن. هاوکات هەندێک لەوانەی تری دەیانەوێت ببنە کاندیدی دیموکراتەکان لەم چەند ڕۆژەی ڕابردوودا کەوتوونەتە باسکردنی دۆسێی ئاسایشی نیشتیمانی. کلنتن لە وتارەکەی پێنجشەمۆی لە نیویۆرک کوتی، پێویستە ئەمریکا هەوڵەکانی بە دژی داعش چڕتر بکات. ئەمە بە هاوبەندییەکی هێزی ئاسمانی زیاتر دەست پێدەکات کە هێرشی زیاتر و کردنە ئامانجی زیاتر لەخۆ دەگرێت. کلنتن لەگەڵ ناردنی ژمارەیەکی تری هێزی تایبەتی ئەمریکا بۆ ئێراق و سوریایە، بەڵام دەشڵێت نابێت ژمارەیان یەکجار زۆر بێت. ئەو پشتیوانیش لە دامەزراندنی هەرێمی نەفڕین دەکات. کلنتن وڵامی ژمارەیەک پاڵێوراوی سەرۆکایەتی کۆمارییەکانی داوە کە دەخوازن رێگە نەدرێت پەنابەرانی سوریا بێنە ناو ئەمریکا. جیاوازیکردن بەرامبەر موسڵمانان و داخستنی دەرگا بەڕووی پەنابەرانی سوریادا ئەوە لە ئێمە ناوەشێتەوە. شێوازی قسەکردنی دانۆڵد ترامپ پاڵێوراوی سەرۆکایەتی کۆماری لە ڕیزی یەکەم لە کاتی گردبوونەوەیەکی ماسەچوستس تەواو جیاواز بوو. ئێمە سەرۆکێکمان هەیە کە دەڵێت تواناکانی داعش سنووردار کراوە، بەڵام تەنها شت کە سنووردار کرابێت تواناکانی ئێمەیە، بەهۆی ئەوەی ئێمە ڕابەرایەتیمان نییە. دوابەدوای هێرشەکانی پاریس، پاڵێوراوانی سەرۆکایەتی ئەمریکا سرنجیان خستۆتە سەر مەسەلەی ئاسایشی نیشتمانی و بەرنامەیان بۆ بەرەنگاربوونەوەی داعش. جێب بۆشی کۆماری دەڵێت هێزی زەمینی زیاتری ئەمریکا دەنێریتە ئێراق. ئەمە بە تێهەڵچوونەوەمان لە عێراق دەستپێدەکات و بە شێوەیەک هێزەکانمان هەبوونیان لەوێ هەبێت، لەوەی کە هێزەکانمان لە ناوچەی سەلامەتدا دابنین، هەروەها ئەوە پێویستی بە پشتیوانی ڕاستەوخۆی هێزی پێشمەرگە هەیە، واتە ئەو هێزە شەڕکەرە مەزنەی کوردی، بۆ ئەوەی پیشانی بدەین کە پشتیوانی کوردەکانمان هەیە. پاڵێوراوی کۆماری فەرمانداری ئۆهایۆ جان کەیسک پشتگیری ناردنی هێزی زەمینی دەکات، بەڵام ناشڵێت ژمارەیان چەند بێت. من بڕوام وانییە تەنها بە رەچاوکردنی شێوازەکەی دیکە بتوانین سەر و سەودا لەگەڵ دەوڵەتی ئیسلامی بکەین. کاتێک خەڵکان داوای ناردنی هێز دەکەن من دەڵێم باشە ئایا پێویستمان بە چەند سەرباز هەیە و ئایا ئەو هێزە دەبێت چۆن بێت؟ هەر بۆیە ئەمە حاڵەتەکەیە کاتێک شارەزایانی لەشکری و سیڤلی پێشنیازی لەو بارەیەوە دەکەن. شیکار ئەنتونی کۆردزمن دەڵێت مەسەلەی ناردنی هێزی ئەمریکا بارەکە ئاڵۆزتر دەکات. کەواتە تەواوی بیرۆکەکە ئەوەیە کە ئێوە لەگەڵ هێزە زەمینەکانی ئەمریکا دەچنە ئەو ناوچانەوە، وەک ئەوەی ئێوە دەست لە نێو وڵاتێک وەرنەدەن وا لەسەر لێواری جەنگێکی نێوخۆ یان وا تێی کەوتووە. ئەمەش بەرەنگاربوونەوەی ڕاستەکەیە، هەروەها هەمان ئەو بیرۆکەیەش کە دەستبەجێ هێزی زەمینی بۆ ڕەوانە بکرێت. بەپێی ڕاوەرگرتنەکانی گشتی ئەم دواییانە، ئەمریکایەکان سوورن لەسەر شکستدانی تێرۆریستان، بەڵام دوودڵن سەبارەت بە ناردنی هێزی زەمینی زیاتر بۆ ئێراق و سووریا. موحتەبەر شێروانی، دەنگی ئەمریکا. بەرۆڤاژی باوەریا گشتی، کۆمەلێن تیرۆریستی بە ئاوایەکێ سەرکەتی ئەنتەرنێت و تەکنەلۆجیایا پێشکەتی بکار تینن. نە بەس ئەڤە، بەلکو ڤان هەیامان داعش PlayStation four بکار دیینە، di peywendiyên xwe de. Vê komela radîkal rêkên peywendiyên xwe jî guhertine heta nehêne eşkerekirin û birîn. Lê li heman dem komelên haker yên enternêtê şerê li dijî DAIŞ ragihandine. Gelo şaristaniyet wê çawa bê parastin ji destê van tîroristên qet nikarin teknolojiyayê dirust bikin lê dikarin bi kar bînin ji bo wêrankariyê. Ji bo bersivê me Dilşad Osman taybetmendê teknolojiya zanyariyan mêvanê bernamê kiriye. Keke Dilşad gelek bi xêr hatî. Em tim dibihîsin tîrorist înternetê, teknolojiyayê bi kar tînin ji bo êrîşên xwe, ji bo wêrankariyê, ji bo kuştina wan xelkên ku vê teknolojiyayê dirust dikin. Di şerê di hêrîşên Parîsê de hata çendê wan qazanc ji înternetê ji teknolojiyayê wergirtibû. Belê bi rastî di çerê Parîsê de DAIŞ PlayStation 4 lîstkin ê PlayStation 4 bi kar anîn ku bi hev re karin biaxivin. Hinek lîst hene dikarê bi rêya înternetê bi hevalê xwe re pê bilîzin bi hev re. Lê belê di wê lîstkê de jî dikarê bi hevalê xwe re jî biaxive. Wê wan DAIŞ van hinek ji van lîstka kar êna ku bi hev re biaxivin û bi hev re vê teror attackê, vê hicûmê çêkirin li Parîsê. Yek ecêbgirtî dimîne. PlayStation tê çêkirin yariyeke te dî xwe zaro bitir bes mezin jî dikarin bi kar bînin yariyê pê dikin. Lê çawa bi tê bikarîne bo peywendiya yanî ez ez ecêbgirtî me. Deng? دەنگ وەک تەلیفۆنە وەک تەلیفۆنە کەسێن گۆ ڤێ لیستکێ bi hev re dilîzin karin bi hev re biaxivin di rêya deng de karin hevdû jî bînin. Yê PlayStation 4 dirust kirî yan jî dezgehên zanyariya ev tişt nedizanî nizan ku ev ev PlayStation wê bikar bê bikaranîn yan ser wan re derbas bûye? Bi rastî tu yanî tu nikarê tu nizanî kak Dexîl sedê hezara rê hena ku xelk karin di rêya înternêta bi hev re biaxivin. Tê nizanibe ino ev Daeş in. Belkî bi hev re bi koda bi hev re diaxivin. Belkî ne ne bi zimanekî zelal bi hev re diaxivin. Tu nizanê çawa bi kar ênan lê belê PlayStation 4 vê carê bi kar ênan ku bi hev re biaxivin ji bo ew ew êrîşî çêkin. Ji bilî PlayStation 4 çi dî? Bi rastî Daeş gelkî xurt bû li ser Twitter lê berê lê belê vê dema dawî Twitter gelek accountên wana girtin. Ji bo wilo ana çûn Telegram, Telegram ew jî wek wekû wekû software e li ser mobayl xelk dikarin bi hev re biaxivin di rêyayê de û teşfîr jî tê de heye, encryption jî tê de heye. Ana giştik çûne Telegram bi hev re diaxivin. Nayên eşkerekirin? Zehmet e bên eşkerekirin. Ev e ku Telegram dibêje lê belê em nizanin çiku em ne di hundirê Telegram in. Hacker ew yê ku em em bi xelkê xirab nas dikin, internetê di me, e-mailê di me, Facebookê me çizan tên nav da û xirabiyê bi me dikin. Niha dibêjin em ê ji te re Daeş bikin. Belê. Ev çawa ye? Belê tu behsa grûpekî dikê navê wan e Anonymous in. Anonymous grûpkî hacker in. Li vir ez ê tiştekî bêjim, ştexaliya hacker ne her car xirab e. Hinek hene hacker hene derdixin ev sîstemê wilo zeîf derdixin û xuya dikin ji bo van kampanya van sîstema dirust bikin û xurttir bikin. Ji bo wilo hacker ne axiftinekî xirab e her car. Anonymous grûpekî hacker in ji dûra dinyayê ne Şerî ana êrîşî DAIŞ dikin û bi rastî alîkariya Twitter kirin, alîkariya hikûmeta Amerîkî jî di vê şera dawî kirin ku van accountê DAIŞ heşkerî kir. Çi dikin? Ewana accountê wana derdixin, dikevin hundirê accountê hinek ji wana û mesaja hundirê wana derdixin, navê wa derdixin. Meselen di grûpekî hebû ê DAIŞ, van kesê zanyarî ê ê ê parastina înternetê ku alîkariya DAIŞ dikin li Kuweyt bûn. Wan derxistin, navê wan derxistin, hiştin ku hikûmeta Kuwêtî herin wan bigirin. Baş e, te behsê Kuwêtê kir, ji van welata hema ku meselen ev ev xelkê ku şerezayê înternetê ne bikaribin wê karî bikin. Dezgehên zanyariya û îstîxbaratên welatan di hev ev wextê de hevkariya hevûdû bikin nikarin van van tişta bikin. Nikarin bi giştî DAIŞ jî heta radeyekê ragirin. Bi rastî dikarin û nikarin. Dikarin çiku tiştin gelek çêbûn, eşkere bû hikûmeta karîbûn ku DAIŞ bigirin ew derxin wek ana tişta çêbû. Tişta yanî gelek êrîşin plan kirin lê yanî nebûn çiku karîbûn ku derxin axiftina wana çi bû di rêya înternetê de. Lê belê tiştin hene di rî wek ana PlayStation 4 kesek nizanîbû kesek yanî sed salî dî jî ez bimênim Toqa nakim in wê PlayStation 4 bikar bênin ji bo bi hev re biaxivin. Bêje tiştên hene zehmet e tu karê wan derxê. Bi heman şêweyê ku li siwarî firokî bîne û xwe bi firoka ve li cihekî bide. Dilşad enternet û teknolojiya xelkeke dirust dikin. Cihana şaristanî dirust dike. Lê xelkeke bikarin bikar bînin bo têkdana wê şaristaniyetî. Ev tiştekî ecîbî dinyayê ye. Yanî em ê ça ya çawa şaristaniyet wê bê parastin ji destê vana? Înternet roj bi roj baştir dibe, înternet roj bi roj parastin lê bêhtir dibe. Lê belê kak Dexîl ez ê tiştek li vir bêjim. Yanî derîbet e. Teknolojiya jiyana me guhert baştir kir, ekonomî baştir kir. Lê belê ev derîbet e, zerîbeta em ê em ê bidin, em ê heqê bidin. Wekû erebe, xelk erebe tajonin, aksîdant, hadis çêdibe, xelk dimirin. Ev zerîbet e, em nikarin vê tiştê kontrolê bikin. Wekî çawa her wana ereba jî wekî tu bêjî otombêla jî bi kar diînin ji bo hêrîşên xwe. Ji bo hêrîşên xwe. Pirsyar gelek in. Min dixwest behsê Bi tir biçîne behsê ku DAIŞ wê çawa bê ji nav birin û taybet jî Serok Obama li civîna xwe ya li grûpê 20 li Tirkiya dibêje bi eşkereyî dibêje ku ev şera wê dirêj bibe wê diyare wê gelek jê re ji cîhanê re bivê heta ku hewangeha ji wan re nemînin. Em ben niha behsê Înternetê dikin lê cihê wan wan cih hene niha li Sûriye li Iraqê di ciha de mane dimînin çawa ew yanî ev ev teknolojiya wê kare be wan wan ji nav be di wan ciya de yan nehêle peywendî wan ji hev qut bike. براستی تشتەک عەسکەری هەیە دڤێ چێبێ و دبێ ئانە و تشتا دی ژی شەرێ پروپاگەندا داعش دڤێ ببێ. ئیرۆ داعش ئینترنێت بکار تێنیش بۆ پروپاگەندا خوا لێ بەلێ ئالیێ دی ژی دڤێ خەلکن هەبن گۆ کاربن میدیا ژی بکار بێنن گۆ گۆ شەرێ پروپاگەندا داعش بکن. ئەز دبینم گەلەک پلانن ولۆ ئانە هەنە گەلەک پروجێکتن ولۆ هەنە ژ بۆ شەرێ پروپاگەندا داعش بکن ئیش دکن لێ بەلێ کاک دەخیل کەسێ گۆ یوریشێ پاریس کرن یەک ژ وانا تەنێ چووبوو سووری یێ دی ل پاریسێ بوون هندرێ پاریسێ دە بوون تشتەک یعنی یعنی داعش نەخۆشیکی ئێ ئێ جیهانێ تەڤاییە بڕاستی نە تەنێ نەخۆشیە نەخۆشیا مەیە ئێمە ئێم خەلکێ. دیار دکە کو سیستەمی ئۆروپی رەنگە سەرنەکەتبە di پەروەردەکردنا van zaroan de ji bo dibin xurt ji ber egerek her egerek heye yan jî karîgeriya îslamê li ser wan wan baweriya li ser wan hebe Tên van kara dikin. Yanî cîhan wê bikaribe xwe biguhere. Ji niha û paş piştî Parîsê bi taybet yanî Parîs jî êrîşên Parîsê wekî yên New Yorkê lê hatin. Yanî bû bû guherînek dirust kir wekî yên New Yorkê. Kak Dexîl ez li Parîs bûm berî ez hatim Amerîka yanî jiyana xwe demakê li Parîs mam. Parîs cihê xelkê yanî xelkê ê misliman Tenê na karê xwe bi hev re dikin, nabin parçekî ji xelkê Ferensî. Ev jî ez lewmeyê li xelkê Ferensî jî dikim wilo girtî ne, ne gelkî vekirî ne bi rastî ser xelkên dî jî û lewmeyê li civak ne gelkî vekirî ye. Hikûmet jî vê vê tiştê yanî lê nefekirî berî ana li ser îş nekir. Do tişta li vir li cem me li Amerîka çêbû ev qa komentê wilo gelek racist ez dibêjim racist derketin dijî mislimana. Ev jî wê tiştekî wê wilo hacizkî çêkir neqeba xelkên vir û xelkê misliman. Yê bihêlê gelek zarok jî wê bifikirin ino DAIŞ tişteke divê em bikin. Bi rastî perwerdeya civak divê vekirî bin. Ev e. Civak vekirî û demokrat be rê dide wan xelka jî ku tê de mezin bin û perwerde bin li ser wê wê kara wan kara bikin. Yanî ti di aliya wekî dibêjin şîrê her du aliya xwedan qut dike. Wextê zarok bibînin civak vekiriye û ew jî karibin parçekî ji vê community bin, parçekî ji vê civakê bikin, Ez nab ez bê nabin DAIŞ. Belê. Wê bibin parçek jê. Yani niha baş e. Ew ew belkî penaber û yani xelk li welatekî zaro bibin û zaroyê wan mezin bin civaka vekirî. Lê penaber niha mesela penabera li cîhanê bû pişte kêşeyek mezin bû rê li hat lê hat girtin. Dibê jî ev jî arîkeriyê bike yani welat niha red dikin wana qebûl nakin. Bên bên vebirîn ji taybet jî ji Ewropa ji welatên şaristaniyeta cîhanê em dikarin bêjin. Bi rastî penaber reviyan. Penaber reviyan ji DAIŞ, penaber reviyan ji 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 rejîmê. Muhafaza a sê ye ba cihê yanî wek kantona Mostir a Sûrî a a sê ye kantona Kurdî ne ev cihê Rojavayê ku penaber şandin Ewropa. Ew ji DAIŞ reviyane. Tu nikarî bi rastî bêjî ev giş DAIŞ'ê ne yanî. Yani divê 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 asayîş bibe li ser meseleyê de bes lê belê penaber in dawî. Ez jî dibêjim şaristanê di mebesta me wa cîhana pêşketiye. Kak Dilşad gelek gelek spas destê te xweş ez hîvîdar im her careke me behsekî teknolojiya û înternetê hebe tu bîbî mêvanê me. Gelek spas. Spas destê te xweş Dilşad Osman taybetmendê teknolojiya zanyariyan mêvanê bernama Kurd Connection bû. Karên tîroristî li Parîsê li seranserî cîhanê bû egera hindî ku bi şêweyên cuda cuda bên şermezarkirin. Musulman dibêjin ew tîrorist nûneratiya musulmana qet nakin û cîhan wan bi hov dide naskirin. Lewan bîrmendên şaristaniyetê bi rêkên şaristanî wan karan şermezar dikin. Aso Cebar ev pêdaçûn kiriye û ev raport ji me re amade kiriye. ئایا ئەم کردەوە تیرۆریستیانەی کە لە پاریس ئەنجامدرا ترسێکی گەورەی دروست نەکردووە بەرامبەر ئیسلام و موسوڵمانەکانی جیهان؟ ئایا بەکارهێنانی هێما و ئایەت و فەرموودە و پیرۆزییەکانی ئیسلام لەلایەن داعش و گروپە توندڕەوە جیهادییەکانەوە سەرلێشێواوی و چەواشەکاریی جیهانی نەخوڵقاندووە؟ شارەزایان پێیان وایە گەڕانەوەی جیهادیەکان و زیندووکردنەوەی شانە نوستووەکانی جیهادی و توندڕەوە ئیسلامیەکان لە ئەوروپا زەنگێکی مەترسیدارە. هەر بۆیە لە زوربەی ناوچەکانی جیهان وتاربێژ و مامۆستا ئاینیەکان دەیانەوێت ئاینی ئیسلام بپارێزن لە تیرۆر بە بێبەریکردنی داعش لە ئیسلام و موسڵمانان. We condemn in the strongest. ئێمە بە توندی ئەم کردەوە تیرۆریستیانە شەرمەزار دەکەین کە بوونەتە مایەی گیانلەدەستدانی خەڵکانی بێ گوناه. بە پێی زانیاری و ئامارەکان کۆمەڵگەی ئیسلام لە فەڕەنسادا زیاد لە شەش ملیۆنن، بە ئەندازەیەک تێکەڵاوبوونیان بە کۆمەڵگەی فەڕەنسی و ئەوانی دیکە لە ئاستێکی کلتوری و ئابووری و کۆمەڵایەتیدا جێی بایەخە. پاراستنی ئەم هەماهەنگی و پەیوەندییە ڕووبەڕووبوونەوەیەکی بەهێزە دژی تیرۆر. سەبارەت بەو دۆخە، دکتۆر عادل باخەوان کۆمەڵناس و شارەزا لە ئیسلامی سیاسی دەڵێت. لە فەرەنسایە هەروەکو چۆن بۆرژوازیەتێکی فەرەنسیمان هەیە، ئاواش بۆرژوازیەتێکی موسوڵمانی فەرەنسیمان هەیە کە لە سەری سەرەوەی کۆمەڵگای فەرەنسیە ئەژی و ئەوانەشی تەنانەت لە خوارەوەی کۆمەڵگا ئەژین یا لە چینی ناوەندا ئەژین بە شێوەیەکی گشتی تێکەڵ بە کۆمەڵگای فەرەنسی بوون. نەک هەر تێکەڵ بە کۆمەڵگای فەرەنسی بوون، بەڵکو خۆشیان فەرەنسین، شانازی بەوە ئەکەن کە هەڵگری شوناسی فەرەنسین. موسڵمانان و سەرجەم نەتەوەکانی دنیا هەر یەکە بە گوزارشتی فەرهەنگی و مرۆڤدۆستانە گوزارش لە خەمباری و غەمگینی و پشتیوانی خۆیان دەکەن بۆ قوربانیانی سەرجەم ئەو کردەوە تیرۆریستیانە. They do not represent any Islam. They are the heart of evil. ئەوان نوێنەرایەتی هیچ ئیسلامێک ناکەن، ئەوان کرۆکی خراپکارین، موسڵمان نین، ئەوان دوژمنی ئیسلامن، ئێمە موسڵمانین، دەمانەوێت بڵێین کە لەگەڵ فەرەنسییەکانین، ئێمە هەموومان ئەو قەوارە دێموکراسییە پێکدەهێنین. ئەوڕۆکە هەموو جیهان لەبەردەم سەرسوڕمانێکی گەورەدایە، بەڵام پڕ لە خەمباریی گەورە، لە کۆتاییدا ڕەنگە تەنها لە ڕێی خۆشەویستی و هاوخەمی و پێکەوە ژیانی ئاشتیخوازانەوە ڕێ لەو ژەهرە تیرۆریستی و زەبروزەنگە بگرین کە ڕووبەڕووی جیهان بۆتەوە. ئاسۆ جەبار، دەنگی ئەمریکا. خۆشەویستانم لەگەڵ هیوای تەندروستیەکی باش بۆ هەمووان. شیزۆفرینیا جۆرێکە لە تێکچوونی کارکردنی مێشک بە شێوەیەک کەسی دووچارەبوو بەم نەخۆشیە بە شێوەیەکی ئاسایی ڕەفتار ناکا و لە نیشانە سەرەکیەکانی ئەم نەخۆشیە وەک ڕەڤیندۆسکی لە ڕاپۆرتەکەیدا ئاماژەی پێدەکا بریتین لە خەمۆکی و وڕێنەکردن و بینینی شتی جیاواز بەبێ ئەوەی بوونی هەبێ. ڕاپۆرتەکان باس لەوە دەکەن نزیکەی 51 ملیۆن کەس لە جیهاندا دووچاری شیزۆفرینیا هاتوون. زانیار li Brîtanya dibêjin ku renge wan rêyek dîtine di skenkirina mejî de nexweşiya skîzofrenya zûtir bibînin. Ew hicreyên bi navê microglia çavdêr dikin demê nexweşî û ziyan di mejî de hebe. Kesên bi skîzofrenya nexweş in, asteka bilind ya microglia hene. This is the first indication of a new approach to treating schizophrenia. Ev nîşaneya pêşî ya nû ye bo nîzikbûna şîzofreniyê û ev tişt bi nêrîna min balkêş e, ew e ku di 60 salên berê de ti tişt bo nîzikbûna vê nexweşiyê nehatiye dîtin. Lêkolîna Brîtanî dide zanîn ku nîşanên giraniya nexweşiyê çiqas mezin be, çalakbûna microglia wê xurttir bibe. Zanyar dibêjin ku ev lêkolîn wê alîkariyê bide ku nexweşiyên hişî bêtir bên têgehiştin. Revîn Doskî, Dengê Amerîka. ژمارەیەک ئەستێرەی بەناوبانگی هۆلیوود لەوانە جولیا ڕۆبەرت، نیکۆل کیدمان لە فلیمێکی نوێدا کۆدەبنەوە بەناوی Secret in Their Eyes یان نهێنی لە چاوەکانیاندا. با پێکەوە بزانین ئەم فلیمە باس لە چی دەکا. What we doing here guys? Ji lîşkê ve hevkariya tîmeka lêkolîna FBI, Ray û Jess digel berpirsa dadwera navçeyê Claire tête têkdan, demê kiça Jess bi şêweyekî hovîtî tête kuştin. Piştî 13 salan hevkarê Jess, Ray her roj pêdaçûn bi wê dozê kiriye û dawiya dawî dige encameka çaverê nekirî. Ez dibêjim karakterê min Jess jinek gelekî keyfxweş e û ya beşûş e. Keyfa wê ji karê wê tê, cil û bergên can dike ber xwe, kiçek can heye û mala xwe heye û her çende mêrê wê koça dawî kiriye, wê kariye aramiyekê di jiyana xwe de dirist bike digel kiça xwe û bi berdewamî jiyaneka xweş birêve bibe. Julia got gelek asteng hebûn û diltengî li demê tomarkirina filmî, ji ber ku çîroka filmê gelek ya tarî û dilteng e. Tiştekî asan li demê film çêkirinê nebû. Julia Roberts heta niha rolekê hosa giran neleyziye di filmekî de, lê ji ber ku gelek sal e karê ekteriyê dike, wê karî bi şêweyekê ciwan beşê xwe li filmî pêşkeş bike. Roberts kar digel derhêner Billy Ray kir û li ser kerekterê xwe wek Jess nivîsiye. Jess is barely functioning. پشتی کچا جێس هاتیە کوشتن ئەو bi zorî jiyan dike. Di çîroka me de hevkarê wê Ray armancek heye ew jî ew e ku wê ji rewşa heyî rizgar bike. Ji ber ku bi her şêweyê heyî wî xeletiyek kiribû û ew li hember rewşa wê xwe tawanbar dibîne. Chiwetel Ejiofor rolê Ray dileyze. Wî got demê karkirinê derhênerê filmî Billy Ray gelek derfet dan wî ew rolê xwe bi dilê xwe çêbike. Her çende ew tûşî astengan dibe demê gelek xelk mayê xwe li karên wî dikin. Ne hemî kesên digel wî kar dikin bi biryarên wî razî bûn. Çîrok dibêje kerekterê min Ray diçe bajarê Los Angeles kar bike û li wir rastî dozeke kuştinê dibe. Lê ji bo cîbicîkirina wê dozê ew pêdivî lêkolînên zor e. Ta hevkarên wî jî ku 13 salan ew bi berdewamî vê dozê dibe. Vêca encama wê dibe encameke gelekî tevlîhev û xelk dê pê matmayî bimîne. Bingeha filmê sirincrakêşa Amerîkî Secret in Their Eyes ew romaneka sala 2005 ye bi navnîşana El Secreto de Su Ojos anku Razên di çavên wan de ya nivîskarê Ercentînî Eduardo Sacheri. Tomarkirina filmê li bajarê Los Angeles hate kirin û bo çêkirina filmê jî nêzîk 20 milyon dolar hatin xerckirin. He can quit his job, he can change his name, he can dump his car. But I will still find him. Û li ber bû filîmê Secret in Their Eyes yan jî Nepenî di çavên wan de li meha 10 bête nîşandan lê hata paşxistin heta 23 yî vê mehê an ku piştî du rojên dî li tevaya holên sînema Amerîka. Li bajarê Silêmaniyê jî navendê Endêşe festîvala xwe ya sêyem ya wêjeyî û hunerî birêve bir. Festîvala sê rojî ev sal hevdem bû digel salvegera 231 ya avakirina bajarê Silêmaniyê weka şar. Peyamnêra Dengê Amerîka Jiyar Mihemed li festîvalê bû û dibêje ev sal hunermend, edîb û nivîskarên parçendiyên Kurdistanê jî beşdar bûn. لە ناو جەرگەی شاری سلیمانی، ڕەشماڵی ماڵی کوردی لەلایەن گروپی زام بە هاوکاری کەسایەتیەکی دیاری ناوچەی گەرمیان لە ساڵیادی سلیمانیدا هەڵدرا. لەم یادە پیرۆزەدا کە 231 ساڵ بەسەر تێپەڕبوونی بنیادنانی شاری سلێمانییا تێپەڕی، بە پێویستمان زانی کە لە ڕێوڕەسمێکی شایستەدا هەوڵ بدەین بۆ زیندووکردنەوەی کلتوری کوردەواری، چونکە بەڕاستی گەلی کورد خاوەنی مێژووێکی دوورودرێژە، خاوەنی کۆمەڵێ دەستوور و کلتوری جوانە، ئێمەش ئەمانەوێ ئەو کلتورە جوانەی گەلی کورد، ئەوانەی کە بەتایبەتی لە ڕابردووی گەلی کورددا هەبووە، درێژەی پێ بدرێت، زیندوو بکرێتەوە. ئێستا زۆربەی ئەو کەلەپوورانە هی ناوچەی گەرمیانە لە شاری سلێمانی نەیانبینیوە، هی شاری سلێمانی حەزەکەین بیبەین بۆ گەرمیان ئەوانیش بیبینن. ئێمە ئاشنایەتیمان هەیە لەگەڵ هەموو وڵاتانە، ئەم کەلەپوورە هەر کەلەپووری نەتەوەیی کورد نییە، هین هەر چوار پارچەی کوردستانیشی تیایە، هین بیانیش و عەرەبیش و ئێراقیشی تیایە، چونکە ئێمە هیچ کاتێ خۆمان جیا ناکەینەوە لە هیچ کەسێک، حەز دەکەین ئاشنایەتیمان لەگەڵ هەموو قەومێکا ببێت. لە ناو ڕەشماڵەکەدا چەندین کەلوپەلی کەلەپووری کوردەواری نمایش کرابوو کە زۆر لەو کەلوپەلانە جێی پرسیار بوو بۆ ئامادەبووان و ئەو کەسانەی سەردانی ڕەشماڵەکەیان دەکرد. هەستمان کرد خەڵکەکە بەلایەوە شتێکی زۆر تازە بوو، شتی وایان نەبینیبوو. پرسی ئەوە چییە؟ ئەو قاپە چییە؟ ئەو چەکە چییە؟ ئەو جلانە چییە؟ ئەم پەستەکە چییە؟ ئەم سەروبەستە چییە؟ یەعنی هەستمان کرد گەنجەکان زۆر خۆشحاڵن بە بینینی ئەم کلتوورە و ئەم کەلەپوورەی کوردی خۆمانە. جگە لە کەلوپەلەکان، بەشێک لە جلوبەرگی ئەو کەسانەی ڕەشماڵەکەیان هەڵدابوو، جێی پرسیار بوو بۆ ئامادەبووان. ئەم کوڵەباڵە ئەگەر ئاوا لەبەری کەی شانێک لە ناوەوە بێ خۆڵێکی لێ دەرنانابێ ئی نیشانەی ئەوەیە کە لە حاڵەتێکی سەلامەتی و بۆ جوانی و بۆ خۆ دەرخستنە بەڵام ئەگەر خۆڵەکەت تێکرد یا بێ سوارچاکی پێ بکەی یا بێ لە حاڵەتێکی بڵێین تۆزێ ئی نابێت نائەمنی ئەبێت. گروپی زام کە لە هەفتەی یادی سلیمانی لە شاڕێی سالم لە شاری سلیمانی ڕەشماڵەکەی هەڵدابوو، ئامانجی تایبەتی هەیە لە هەڵدانی ئەو ڕەشماڵە. زیندووکردنەوەی ئەم کولتوورە بوو و ئەوەش بە خەڵک ڕائەگەیەنین بە تایبەتی کوردەکانی خۆمان کە هەمیشە کولتووری خۆمان زیندوو بێت. لە ساڵی 1784 ی زایینی، میرنشینی بابان پایتەختی دەسەڵاتەکەی لە قەڵاچۆلانەوە گواستەوە بۆ سلیمانی و بەردی بناغەی دروستکردنی سلیمانی لەلایەن ئەو میرنشینەوە دانرا. ژیار محەمەد، دەنگی ئەمریکا، سلێمانی. بەلێ تەماشەڤانین هێژا ڤێ چەند دێم تینە دوماهیا ڤێ بەرنامێ ڤە ڕاپۆرتەک بوو لسەر ساڵڤەگەڕا یان 231 ساڵڤەگەڕا باژاڕێ سلێمانی دامەزراندنا باژاڕێ سلێمانی فستیڤالا ئەندیشە ژی بابەتەک دیە بابەتێ ڕاپۆرتێکە دیە ونێ لەسەر ماڵپەرن دەنگی ئەمەریکا و لە بەرنامێدا تەماشە بکن. لای منیشەوە هەموو کاتێکتان شاد بە نیازی دیدار. شەو باش.